And the Oscar goes to Okay, Coda ย้อนกลับไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมา Apple TV Plus ได้สร้างประวัติศาสตร์ส่งหนังเล็กแต่หัวใจใหญ่โคด้าคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ทุกสายตาของทั้งวงการฮอลลีวูดต่างมองไปยังเทศกาลที่หนังเรื่องนี้แจ้งเกิดและนั่นก็คือ Sundance Film Festival เทศกาลภาพยนตร์ที่เคยฉายสปอตไลท์ให้หนังคุณภาพอย่าง Little Miss Sunshine 500 Days of Summer Minari Whiplash หรือแม้แต่หนังไทยอย่าง One for the Road Is there a song that would get you dancing สงครามแย่งซื้อสิทธิหนังระหว่างสตูดิโอจึงได้เกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2022 และดาวเด่นในปีนี้ก็ไม่มีเรื่องไหนเจอจรัสเท่ากับชาชาวิลสมูทหนังรอมคอมของผู้กำกับหน้าใหม่มาแรงคูเปอร์เรฟหนุ่มเซอร์วัย 25 ปีที่มีฝีมือรอบด้านทั้งเขียนบทกำกับและนำแสดง It's fine. It's so cute. It's so good. No, Mom, if anybody sees that, I'm gonna get put on a watch list. เคยหยิบประสบการณ์วัยรุ่นวุ่นเมามาสร้างเป็นหนังตลกขวัญใจคนดูชิดเฮาส์คว้ารางวัลใหญ่ในเทศกาล South by Southwest แถมยังเข้าตาของดาโกต้าจอห์นสันนักแสดงหญิงเจ้าของผลงานสุดเร่าร้อน 50 Shades of Grey และ Suspiria ซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่ได้เอาดีแค่งานแสดงแต่ยังผันตัวมาเป็นผู้อำนวยการสร้างเปิดค่ายหนังอิสระน้องใหม่ที่ Time Pictures ที่ต้องการมอบความบันเทิงรสชาติสดใหม่สู่สายตาของคนรักหนัง I feel so alive เธอคว้าตัวคูเปอร์เรฟเข้ามาพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันจนเกิดเป็นชาชาวิลสมูท Did you get a job yet? Your daughter asked me the same question, and I don't have a great answer. เรื่องราวของกลุ่มคนที่ต่างตามหาท่วงทำนองชีวิตของตัวเองท่ามกลางวิกฤตชีวิตที่ยากจะเรียกว่าสมูท Oh my gosh! Hold on 2 seconds, everybody. Here we go. หนังบอกเล่าผ่านสายตาของแอนดรูว์หนุ่มบัณฑิตจบใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตระหว่างที่กำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรียนจบแล้วไปไหนต่อ I have a bad job. Yeah. เขาก็ต้องจำใจกลับมาอาศัยชายคาร่วมกับครอบครัวที่ห่างเหินกันไปนานมีคุณแม่เป็นไบโพล่ามีพ่อเลี้ยงที่ไม่ค่อยจะโดนเส้นเท่าไหร่และน้องชายที่กำลังมีรักครั้งแรก Dance. You're a really good dancer. Margaret was so smitten with you. Girls love good dancers, and boys do too. แต่แล้วคืนหนึ่งเขาต้องพาน้องชายไปร่วมปาร์ตี้บาร์มิตซ์วาที่บรรยากาศเข้าขั้นกร่อยแต่ด้วยความเป็นคนรักสนุกของแอนดรูว์เขาเลยจุดไฟให้งานที่ดูไม่ค่อยจะมีอะไรให้กลายเป็นมหกรรมความมันบรรดาพ่อแม่พี่น้องในเมืองเลยท้าทามให้เขาคนนี้รับจ็อบเป็นปาร์ตี้สตาร์เตอร์อาชีพที่เขาเองนั้นก็ไม่กล้าเรียกเต็มปากเท่าไหร่ว่าเป็นงาน You mean like the party starters? Yes. They said he made sure everyone had a perfect night and they need a designated party orchestrator. Andrew, this is so fun. ท่ามกลางแสงสีและดนตรีชวนขยับแข้งขาเขาก็ได้พบกับโดมิโนม่ายสาวสุดสวยที่พ่วงมาด้วยลูกติดอย่างโลล่าเด็กสาวผู้เป็นออทิสติกและไม่ค่อยจะมีใครคบการมาพบกันของทั้งสามเกิดเป็นความสัมพันธ์เล็กๆสุดสปาร์กจอยที่ทั้งชวนสับสนแต่ก็อุ่นใจไปพร้อมกัน Oh, I don't know how to moonwalk. ระหว่างหนุ่ม energy ล้นแต่ก็ยังสับสนในชีวิตกับแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้คอยหาความมั่นคงในชีวิต Do you have a husband? I have a fiance. Domino said you helped out the other night. I really appreciate that. พล็อตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งผสมกับบรรยากาศหนังที่ดูสนุกอุดมไปด้วยเสียงหัวเราะและดราม่าจับใจทำให้ชาชาวิลสมูทคว้ารางวัลภาพยนตร์ขวัญใจมหาชนจากเทศกาลภาพยนตร์ Sundance ก่อนที่ Apple TV Plus จะทุ่มเงินกว่า15 ล้านเหรียญซื้อสิทธิ์เข้ามาฉายบนสตรีมมิ่งของตัวเองและเตรียมดันหนังสู่เวทีรางวัลฤดูกาลต่อไป How you're so good at this game. I'm not that good. I'm just a lot better than you. Wow. ถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาอย่างชิดเฮาส์จะไม่มีใครซื้อมาฉายในไทย
นี่ถือเป็นโอกาสอันดีของคนรักหนังชาวไทยที่จะได้สัมผัสฝีมือการกำกับเขียนบทและนำแสดงของคูเปอร์เรฟที่จะวาดลวดลายโรแมนติกชวนอมยิ้มกับดาโกต้าจอห์นสันและขอให้จับตากับวานเนสซาเบอร์กานักแสดงสาวหน้าใหม่ผู้เป็นออทิสติกจริงๆแต่เธอคนนี้ก็มาพร้อมกับฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดา I'm thinking about feeding Jerry cauliflower and cucumber tomorrow. Wow. Big day for you tomorrow, Jerry. และพิเศษกว่าใครเมื่อ Apple รู้ว่าจอดอรักหนังเรื่องนี้สุดใจพวกเขาก็เลยต่อสายตรงให้เราได้คุยกับคูเปอร์เรฟให้ช่วยตอกย้ำกันอีกเสียงว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง Hi, I'm Shamdakit from JUST did Thailand สวัสดีครับ Congratulations for the movie, Cooper. Thank you so much. As a fan of your first film, Hey, I Blu-ray. smooth and word of it. One of the best Thank I have you. seen in this year, man. Thank you so much. I really appreciate it. And I think the best way to interview with you is me having some popsicle and talking with you. Yes, it is. I wish I had one like that. Yes. Okay, since the trailer came out, I'm intrigued about the party starter. How's the idea come to you? I hear you're a great party starter. Well, I went to a lot of bar mitzvahs. I went to a service and a party every Saturday in 7th grade. It was in Dallas, Texas. And there was a guy named Vince who was the party starter at every single party. For some reason, at this small school that I went to, Vince was the guy who was the designated party orchestrator for us kids. And we got to know him very well that year. He was a 40-year-old man. He was a great guy. Have you contacted him when you're making this film? I have not, but I don't know how to contact him, but I'm sure, I hope one day we'll get in touch and I'll tell him that he inspired the movie. You did an amazing job dancing, and now it is time for the motzi and the kiddush and the toast. Now I will pass it off to you. For this film, you directed, produced it, write it, and also starring in it. Am I missing any credit? No, you're not. This is so good. You can start a company. How you do that? That's a lot of work, man. I think people think that it's a bunch of different hats and I'm constantly taking off and putting on hats, but it's really just, it feels like the same hat that is it's exhausting and it's a lot of work, but it all feels like the same. Even if I was just directing the movie, I still would want to be an emotionally available director. So I think it's more fluid than people think. Which part is your favorite? Directed, acting? Directing for sure. I really like my next movie. I'm just gonna direct that thing. I'm not gonna act that. So I love directing ones. Yes. What was it about? It's based on a true story about this minor league hockey team in Danbury, Connecticut. Started by this trash emperor named Jimmy Galante, and he gave his 18-year-old son this hockey team, and they lasted for not very long. But it's a great story. I dig it. Did you have a bad night? No, it wasn't bad. Yeah, it was bad. I'm a bad person. I don't think you're a bad person. Okay, one of the best moments in this film is when Andrew and Domino having a popsicle together. Is there any other idea about the snack they have? Apart from the popsicle? I don't know how I came up with that idea. It was really a nightmare to film because we'd have to keep replacing ice pops because they would melt. I don't know why it had to be that, but I really wanted the colors. Like I wanted to have Domino have a blue tongue, me to have a green tongue, and for us to switch. That was important to me for some reason. Yeah, it's super blue. How did that happen? Just normal. I get you how hard it is because mine is melting right now. Yes, right. Yeah. I think it might be a bit different with Andrew. Why? I like him, and I think he would like Jerry. Do you want to meet my hamster? Yeah. Okay, let's talk. One of the cast is Vanessa. Such an incredible discovery. Why she's so perfect as Lola? When I watched her tape, I started crying and was like, that's it. I knew right away that she was going to be the heart of the movie. She honestly wasn't a lot like the Lola that I had written on the page, but I knew that I called
my producer, and I was like, it has to be Vanessa. I'm gonna figure it out. I'm gonna make it work. And the whole process was just me trying to keep up with her, honestly. Sometimes it drains me a bit mentally and physically when I spend a lot of time mingling. I'm sorry that I'm draining. How can I not be? How can I help that? Sometimes I just need to recover in solitude. I actually enjoy being in an empty room. Man, everything just turned out great. I just love this film so much. Can't wait everybody in Thailand to see it. Thank you, man. Can't wait to see your next film. Keep up the good work, Cooper. Thank you so much. Thanks for talking to me. You can't just decide that you love somebody. Yes, you can. No, you can't. Yes, you can. Giving your heart to somebody is the most perplexing thing. Everything's just like a mess. Growing up is hard. I think on the earth, we all have like a ton of soulmates. How many soulmates? For you, like 4. How many do you have? Like 1,200. ชาชาวิลสมูทสูตรรักฉบับจบใหม่ ดูได้แล้ววันนี้ที่ Apple TV Plus เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังรอมคอมเรื่องไหนทำคุณใจฟูที่สุด ถ้าคุณรักภาพยนตร์ก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังหลากหลายกว่าใครที่เดียวที่จอดออ JUST do it พิมพ์จารึกภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย